Аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль «Кавказ» ҳтәылаҿы бзиа еицырбо ансамбльқәа ируакуп. Убри азоуп Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы қәҿиарала иреиӷьу аконцерттә залқәа рҟны иқәгылахьоу, жәларбжьаратәи афестивальқәа жәпакы рҟны аԥхьахәқәа згахьоу ари ансамбль 20 шықәса ахыҵра аиубилеитә хәылԥазахь инеиз ауаа азал шьапаргыларҭа амамкәан издырҭәызгьы. Х-сааҭк иназынаԥшуа ицоз аконцерт хәыҷгьы дугьы ршьапы иқәгылан изахәаԥшуаз. Ҳәарада, 20 шықәса даарак ирацәамзаргьы, иагьмаҷым. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ансамбль «Кавказ» иалнаршаз маҷӡам. Зегь раԥхьаӡагьы уи аиашьаратә жәларқәа еидызкылоз ансамбльхеит. Акәашарақәа, уи Кавказ кәашарақәа зегьы ҳрепертуар аҿы иҟоуп, иара Кавказ захьӡугьы уи азыҳәаноуп, ажәларгьы абри бзиа изырбогьы иаҳа Кавказ иахьа адунеи зехьынџьара ирдыруеит, нас ҳрепертуар аҿы иҟоуп еиуеиԥшым Кавказ милаҭ ркәашарақәа зегьы ауп. Ансамбль «Кавказ» ахьӡзар, Кавказ милаҭ кәашарақәа убырҭ наҳагӡалароуп, урҭ ҳрепертуар аҿы иҟазароуп. Ҳара иҳаԥсахуеит, зны-зынла адыгцәа ртәы амыхны, иаҳҳәап, даҽа аҟабардаа рыкәашарақәа хәыҷык аараны иахьеиԥшқәам ыҟоуп, урҭ ртәы налаҳҵо ауп. Абас ҳрепертуар ҳаԥсахуеит. Иазгәаҭатәуп ансамбль «Кавказ» аиҿкааҩ, ашьақәыргылара зџьабаа ду, уи асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсны жәлар рартист Кандид Ҭарба сынтәа 70 шықәса шихыҵуа, ансамбль 20 шықәса ахыҵреи уи ииубилеии шеиқәшәаз. Кандид Ҭарба ҳаицәажәараан иазгәеиҭеит ансамбль знысыз амҩа иаазыркьаҿны. Абри 20 шықәса сыхҭыс, ансамбли сареи ҳахҭысыз зегь иахьа, аԥхьангьы сҳәеит, абри сыла ихгылоуп. Иарбанзаалакгьы исгәаламшәо егьыҟаӡам, исхашҭӡом. Абри аԥхьа ҳаналага инаркны, ашә аартны, арепетиционный зал ҳәа, абри ауада ду ҳаналага инаркны, нас ҳахьцақәаз, ҳахьаахьаз, заҟаџьара ҳкыдҟьахьаз, заҟаџьара ҳадԥахьаз, абзиақәагьы аан, иуадаҩыз аамҭақәагьы аан. Аха абарҭқәа зегь ҳариааины иахьа ҳахьыжәбо абра ҳааит. Ара нахысгьы ҳаангыларан ҳаҟаӡам, ԥхьаҟа ҳцалароуп, ҳус наҳагӡалароуп, аҿар азыҟаҳҵалароуп, ишьҭаҳхлароуп ҳҟазара иахьынӡалшо, ԥсыхәа ахьынӡамоу. Аҿыцра есымша иалагалатәуп ансамбль. Зегь ҟасҵеит ҳәа утәар, нас уаангылеит ауп. Уаанымгылаӡакәа есымша иԥшаалатәуп аҿыц. Усҟаноуп ажәларгьы уаныргәаԥхо, ажәларгьы ианырҭаххо, аҿыц алоумгалар ԥсыхәа ыҟаӡам арепертуараҿ. Иара акәашара иаҳҳәап, иара ахьӡ нхозаргьы, акәашара убри ахьӡ шоугьы ирҿыцны иҟаҵатәуп акәашара. Даҽа ҟазшьак ауҭароуп, даҽа ԥшрак ауҭароуп, даҽа темак ауҭароуп, нас иаҳа даҽакала иҟалоит акәашара. Ҳәарада, аиубилеитә концерт аҟны акәашарақәа инарҷыданы аҭыԥ рыман адныҳәаларақәеи азеиӷьашьарақәагьы. Аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль «Кавказ» иахыҵит 20 шықәса. Ухатәы ижәбо аконцерт, аиубилеитә концерт, ари аҩбатәи аконцерт ауп. Раԥхьатәи аконцерт мҩаԥган маи 26 рзы Москва ақалақь Аԥсны акультура министрреи Урыстәыла акультура министрреи рыбзоурала, Аԥсни Урыстәылеи акультура рсезонқәа рҳәаақәа иҭагӡаны. Исҳәарц, иаҵшьны исҳәарц исҭаху убри ауп. Москва ари аколлектив даара бзианы иқәгылеит, ахәшьара ҳаракгьы иарҭеит, ҳара ҳзы ари хымԥада гәдуроуп. Даҽазныкгьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. иаасуеит ансамбль Кавказ алахәылацәа. Ансамбль Кавказ арепертуар ҭбаауп. Араҟа иуԥылоит амилаҭтә кәашарақәа инарываргыланы, Кавказ иқәынхо еиуеиԥшым ажәларқәа рыкәашарақәагьы. Ҳара ҳзыҿцәажәаз ахәаԥшцәа рахьтә аӡәык-ҩыџьак иазгәарҭеит, кәашарақәак иаразтәу амилаҭ раасҭагьы еиӷьны ансамбль Кавказ аҟны ишынарыгӡо. Иахьа еиуеиԥшым аколлективқәа, аӷәӷәақәа ҳамоуп, ҳазцәыԥхамшьакәа, убарҭ раԥхьа игылоуп, исҳәоит, избанзар, ргәы иалымсааит аӡәгьы, аха аусушьа збоит, ацашьа збоит, апроцесс збоит, зегь рыла аӷьараҳәа узықәгәыӷша коллективуп, убра ҳаргьы маҷк аџьабаа ҳбахьеит. Ари Кавказ зегь аҵанакуеит, ара уаԥсаа рмилаҭ кәашара бзианы иаарԥшуп, ара адыга, Дагестан, ара абас еиԥш иҟоу, дара, уажә исҳәар ишԥасҳәари, џьара-џьара дара раҵкысгьы ибзианы аус ахьадырулақәагьы ыҟоуп. Аӡӷабцәа ибзианы аус руит дагестанские ҳәа изҿу, уаԥсаа ртәоума, абри иџьаршьон дара еснагь абри шәара иԥшӡаны имҩаԥыжәгоит абри акәашара. Избанзар, убриаҟара шьала-дала пластикала ҳаизааигәоуп. Сажәакала, Кавказ зегь ҳаибаркуп. Убри азоуп аибашьраҟынгьы аиааира заҳгаз. Убри иҳавагылеит, ҳара ҳакәашарақәа бзиа ирбоит, амца ацроуп, шәа шәеиԥш ҳа ҳзыкәашом рҳәоит дара. Ажәакала, абас еиԥшуп зегьы. Са скәашаҩым, сшәаҳәаҩым, аха абри аконцертк бжьасыжьӡом, абри Кавказ. Избан акәзар, урҭ разнеишьа абри акәашара, аԥсуа кәашароума, ҳашьцәа Нхыҵ Кавказаа рыкәашарақәа роума, рыкәашашьа акалашәа иҟоуп, угәаҵанӡа инеиуеит. Амузыка акәзар ус. Иара анапхгаҩы иашьагьы диваргылан абас еиҿыркаауа аус. Иахьа 20 шықәса рхыҵра рыцныҳәалар сҭахуп, ирзеиӷьасшьар сҭахуп иҵегь. Иаргьы шьҭа нас ус иҟалоз, шьҭа сықәрагьы маҷым, наҟ сыргыларц егьип ҳәа, аха макьана илшартә дыҟоуп, агәамч агәабзиара Анцәа ириҭааит. Акыр шықәса ансамбль Кавказ аҟны икәашоз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист қәыԥш Адгәыр Мышәба аиубилеитә концерт агәахәара шинаҭаз азгәаҭо, иҳәеит ансамбль иалоу акәашацәа рҟазара есааира ишеизҳауа, ишеиҵагылоу абаҩхатәра змоу аҿар. Даараӡа иаҳгәаԥхеит иахьатәи ақәгылара. Даараӡа иҳаракны аҷкәынцәа рхы аадырԥшит ҳәа сгәы ус иаанагоит сара, нас, иахьынӡасеилыскаауа. Аҷкәынцәа еиҳа срыцклаԥшуеит, срыхәаԥшуеит, аус шыруа, адвижение ҿыц иҟарҵо ала, ишыкәашо, рхы шымҩаԥырго асценаҿы, еиҳа нас, усҟак аӡӷабцәа нас, внимание срымҭазар ҟалап, аха аҷкәынцәа иахьатәи рықәгылара даара иаҳа иҳаракны, са излазбо ала усоуп, иаҳа иҳаракуп. Ԥыхьа иҟаз аҵкьыс, ишԥарҳәо, модернизациа. Шьҭа, нас, абри горский кәашара ҳәа иҟоу, убри даараӡа иазгәаԥхеит. Аиубилеитә концерт ахыркәшамҭаз ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы Кандид Ҭарба аконцерт ахь инеиз иҭабуп ҳәа анреиҳәа ашьҭахь, асценахь инаԥхьан уаанӡа Кавказ аҟны икәашоз ансамбль иалахәыз зегьы. Аха асценаҿы, ҳәарада, акәашацәа-ҟазацәа баша игыломызт, дара ишырҟазшьоу еиԥш, арԥарцәа мцаха иаақәлеит, аҭыԥҳацәа ракәзар ишьқьыруа, акраамҭа еивагьежьуа еицыкәашон урҭ. Аҿар рыкәашара ихнахыз Аԥсны жәлар рартист, ансамбль Кавказ асахьаркыратә напхгаҩы Кандид Ҭарбагьы аҵыхәтәаны изымчҳакәан инапқәа еиҵыхны асцена даақәлеит. Ари збаз ахәаԥшцәа ршьапы иқәгылан анапеинҟьара иалагеит. Алиса Гәажәԥҳа, Торник Амҷба, Амчыбжь агәеисыбжь. Ҳа ҳҭнықалақь ацәыргақәҵатә зал хада лассы-лассы имҩаԥнагоит асахьаҭыхра ҟазара абзиабаҩцәа рылԥшҳәаа зырҭбаауа еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа. Убас сахьаҭыхратә ҟазара еихазҳауа Мактина Ҵәыџьԥҳа лцәыргақәҵа араҟа еизнагеит лара дыздыруа, лҟазара иацклаԥшуа ауаа реиԥш, иара ус ари аҟазара бзиа избо. Ацәыргақәҵа аазыртыз Ельвира Арсалиа иазгәалҭеит Мактина Ҵәыџьԥҳа лусумҭақәа еидызкыло раԥхьатәи лперсоналтә цәыргақәҵа шакәу. Ари ацәыргақәҵа раԥхьаӡа иаҳнарбоит абри асахьаҭыхҩы иара еснагь аҭагылазаашьа иҟоу дамыхәаԥшӡакәа, еснагь иҟазара нас даҿызароуп, дадҳәалазароуп. Избан акәзар, асахьаҭыхҩы иара нас иаҳа изеиӷьу, ибзиоу аҭагылазаашьа аныҟаз аҭоурых аҿы даара имаҷуп. Избан акәзар, иара изы еснагь иҟазареи, нас иԥсҭазаареи аилагӡара цәгьан, аха еснагь аус иуан. Убас ауп лара Мактина лцәыргақәҵагьы иахьа иаалырԥшит лара лдунеи, лара лҟазара даҽаӡәы иеиԥшӡам, лара убри лхатәы почерк, лхатәы стиль лымоуп, дудырратәы дыҟоуп, акырӡа аусгьы лухьеит. Насгьы сара исҳәарц исҭаху, абри ацәыргақәҵа аҟаларазы аҭагылазаашьа, аус луратәы аҭагылазаашьа лынаҭеит асахьаҭыхҩцәа, абри есышықәса ҩыџьа аалхны, нас ирыцхраауеит, шықәсык аус рурц. Убри аҟнытә, убри ашықәс лара ибзианы аус луеит. Ацәыргақәҵагьы ҟалҵеит, абри иаанарԥшуеит даҽа проблемак. Асахьаҭыхҩы еснагь аҳәынҭқарреи, ма амеценат иоума, аспонсор иоума, еснагь ацхыраара ирҭозар, иара иҟазараҿы даангылаӡом. Убри сара сгәы иаанагоит, лара Мактина лцәыргақәҵа ихадоу хықәкны иаанарԥшит ҳәа. Мактина Ҵәыџьԥҳа ашықәсазы еиҳарак аусура лнапы иҵыҵыз аусумҭақәа рхыԥхьаӡара маҷым, аха иҟоуп ари азал аҿы шықәсқәак раԥхьагьы иҟалҵахьаз лусумҭақәагьы. Аҟаза лусумҭақәа рҿы аԥсабара апеизаж дазааҭгылоит, анатиурморт аус адылулоит, иара убас ацәыргақәҵа беиоуп ахаҿсахьа рацәала. Урҭ ахаҿсахьақәа рыла аҟаза иаалырԥшуеит абзиабара, аԥхарра, аҳалалра, ақьиара. Асахьаҭыхҩы ҳаиҿцәажәараан ишҳалҳәаз ала, араҟа урҭ зегьы рцәыргара залыршамхеит, ацәыргақәҵахь иаагаз урҭ рыхәҭак ауп. Сара сгәы иаанаго, иаасырԥшуеит абзиабара. Сзызлаго зегьы ихәыҷызаргьы, гәык-ԥсыкала сыԥсы ҭакәкәа аус адысулоит. Аԥшшәы сыццоит ҳәа сгәы иаанагоит, уи асахьаҭыхратә ҵаиурҭа сынҭазгьы, уи аҵаҩцәа зегьы ирҳәахьан, Қарҭ сахьҭалазгьы даара иаҵыршьуан есымша абри аҿаханҵа даараӡа ибзианы илыцааиуеит ҳәа сҩызцәагьы даара исеигәырӷьон. Аҟаза ишылҳәаз алагьы, араҟа қәҿиарала имҩаԥысыз ацәыргақәҵаҿы даанкылом, уи аԥхьаҟагьы лгәы иҭоуп ари аганахьала лусура ацҵара. Акыр шықәса дыздыруа аус лыцзухьоу асахьаҭыхыҩцәа рцәажәараҿы иазгәарҭон, ас еиԥш иҟоу аус хәы змам акы акәны ишыҟоу, урҭ рҩыза лцәыргақәҵа ныҳәа дук еиԥш ирыдыркылеит. Иахьа иаабоит Мактина лырҿиара, лыԥсҭазааратәы рҿиара мҩа дызнысыз аԥхьа инаркны, иахьа уажәраанӡа иахылҵыз лусумҭақәа уи зегьы ара иҟам, аха, аиашазы, абра иумбар ауан Мактина аԥсабаратә хҭысаала ахаҵара акәымкәаны, лхатәы ҟазшьа, лхатәы знеишьа лыманы, уи изгәамԥхо дыҟазар ҟалоит, изгәаԥхо дыҟазар ҟалоит, аха лара лымҩа данны дахьцо са сзыҳәан даара акрааҵанакуеит, убри аганахьалагьы ииашаны амҩа дануп ҳәа сыԥхьаӡоит. Асахьаҭыхҩы ишҳалҳәаз ала, дхәыҷы аахыс асахьаҭыхра дазҿлымҳан, бзиа илбон, лара убарҭ ашықәсқәа инаркны лнапы ицылххьоу аусумҭақәа рацәоуп. Иҳәатәуп араҟа аибашьраан лырҿиамҭақәа раӷьырак шыӡыз. Иахьа уи лусумҭақәа уанрыхәаԥшуа, иубоит уи лбаҩхатәра еиҳа-еиҳа дшарҭбаауа. Шьҭа традициала ишаԥу еиԥш, ари ааԥын азы иазгәаҭаз раԥхьатәи цәыргақәҵоуп, аха уи маҷк игәҩанхеит, аԥхьаҟагьы аҟазацәа рцәыргақәҵақәа ҳарзыԥшуп. Фаина Матуаԥҳа, Едуард Аракелиан, Амчыбжь агәеисыбжьазы. иқәҵыз амра лаша, сыԥсадгьыл азыршо, игәазырҳаго амшын иаҵәа, сыԥсадгьыл азыршо. Ақалақь иналаԥхьеит аӷра шәахәақәа. Ишәлааит, илашааит сыԥсадгьыл Аԥсынра. Ашәа узаҳҳәоит, Аԥсынра, абас ахьӡын уи аҽны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа ахыбраҿы имҩаԥысыз жәларбжьаратәи абарда ашәақәа еидызкыло афестиваль. 27 абарда ашәақәа рыдгалан афестиваль ахәаԥшразы имҩахыҵыз аконцерт ахәаԥшцәа. Ари афестиваль Аԥсны имҩаԥысуеижьҭеи акрааҵуеит, аха сынтәа иара иаиуит жәларбжьаратәи ҳәа ахьӡ. Избанзар, афестиваль рҽаладырхәит Аԥснытәи ашәаҳәацәа реиԥш уи анҭыҵ Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа, Урыстәылантәи Аԥсны иаҭааз абард ашәаҳәацәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны ибзиаӡаны иаҳдыруа ашәаҳәацәа реиԥш, ахәаԥшцәа зҟазара дзырбарц зыӡбаз ашәаҳәацәа ҿарацәагьы. Сара сыԥсы ҭоуп ҳәа ахьӡуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан зашьа дҭахаз Ҭемыр Ҳашба иашьа изкны афестиваль аҿы инаигӡаз ашәа. Ҭемыр аибашьра иазкны иаԥиҵахьоу ашәақәа маҷым, аибашьра изаанагаз ахьаа хиҽуеит ашәақәа рыла, урҭ ашәақәа ахәра зырӷьо хәырбӷьыцк иаҩызоуп. Аибашьра ашьҭахь ҳашьцәа ҳацәҭахаз, ҳҩызцәа, сашьцәа, сан, саҳәшьа рыхҳәааны, убырс, нас сара уажә абри схәыцуа ҳәа анакәым, иара ахала убыс изҩит, иара ахала иаан, нас, иҳазымчылт хала акәхап, убыс инасыгӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны имҩаԥысуа еиуеиԥшым амузыкатә конкурсқәа уанрыхәаԥшуа, хымԥада, иазгәоумҭар залшом ҳтәылаҿы ашәаҳәацәа рхыԥхьаӡара уааигәырӷьартә еиԥш еиҳа-еиҳа ишырацәахо. Араҟа адуцәа рконцерттә афестиваль апрограммаҿы иарбан ахәыҷқәа рықәгыларагьы. Аԥсуаа ианакәызаалак лассы-лассы ҭаацәашәала иааилатәаны ашәақәа рҳәон. Убарҭ атрадициақәа иахьа изызҳауа аҿар азхьарԥшра хықәкы хадас иҳамоуп, иҳәеит афестиваль аиҿкааҩ Нури Кәарҷиа. Хықәкыс иҳамоу, иҳамаз аҵас бзиа, ҭаацәаныла ашәа ианааизлак ашәа рҳәон, аԥсуа ҳәсақәа ргитараҿы ихәмарны рхәыҷқәа рмоҭацәа иддырҵон, аԥсы зхоу амузыка рҳәон, афонограмма ҟамҵакәа, аелектронн музыка аламҵакәа, абри ҳхьышьҭрахь иҳаргьежьыр ҳҭахуп. Абри ҳарҿыцыр ҳҭахуп, абри атрадициа еиқәҳархар ҳҭахуп, аҿар рҟынӡа инаҳгар ҳҭахуп, абри ауп, абри иара афестиваль аиҿкааҩцәа хықәкы хадас иҳамоу. Абарҭ ашәақәа ирызҿлымҳау ҳфестиваль зҽалазырхәыц зҭаху рзы ҳара еснагь ҳашәқәа аартуп, бзиала шәаабеит ҳәа раҳҳәоит, иҳәеит уи ҳаиҿцәажәараан. Дыҟазар Аԥсны, аӡра иаҿу, еиқәырханы измоу издыруа, бзиала даабеит, ҳфестиваль аҿы ус идаҳулоуп, дҳаҳахьоуп. Афестиваль алахәцәа рзы ҳәарада конкурс ныҳәак ирзаҩызахеит. Ахәаԥшцәа рхыԥхьаӡара уи аҽны даара ишмаҷызгьы, ашәаҳәацәа ирнырыртә иҟамлеит, аконцерт мҩаԥысит ҭаацәашәала иԥханы. Афестиваль иалахәхаз зегьы агәалаҟазаара бзиа рауит. Фаина Матуаԥҳа, Едуард Аракелиан, Амчыбжь агәеисыбжьазы. Иахьа ҳара дсасны даҳҭоуп Баслахә ақыҭантәи анхаҩы, занааҭла иагроному Бганба Рауль Мелитон-иԥа. Рауль, бзиала шәаабеит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа ҳара ҳастудиахь шәахьааиз, ҳаицәажәара шәхы ахьалашәырхәыз. Сара иахьынӡаздыруа, шәара шәаагылеижьҭеи абри Аԥсны ауаажәларратә хҭысқәа зегьы активла шәрылахәуп. Шәқыҭа, шәтәыла иахнагаз аибашьра, аибашьра ашьҭахьтәи аблокада, абарҭқәа зегьы-зегьы активла шәхы алашәырхәуан ҳажәлар рыԥсҭазаара. Иахьазы иҟоу аҭагылазаашьа, ҳәарада, макьана иҭышәынтәалоуп ҳәа узҳәом. Зегь раԥхьаӡагьы уи зыдҳәалоу нас нанҳәа 24 рзы иҟалараны иҟоу алхрақәа роуп. Шәгәы ишԥаанаго, тәылауаҩык иаҳасабала, абри аус нас акыр аџьабаа зызбахьоу, Аԥсны ахақәиҭразы зхы иамеигӡахьоу шәшыруаӡәку ала, шәгәы ишԥаанаго, иҟаҵатәузеи абарҭ алхрақәа аиҿагылара ӷәӷәак ахь имиаскәа, лыԥхала, ибзианы, иманшәаланы ицарц азыҳәаны? Абзиара шәымазааит, аҳаҭыр зықәхо. Сара зегь раԥхьаӡа абри азҵаара ансышәҭа, схаҿы иааиз убриоуп. 1968 шықәса роуп ҳәа сыҟоуп, агха сымамзар, афилармониаҿы аизара ду ыҟан иара ҳаԥсуара иазкны. Ҭамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл ашьҭахь убра дтәан ҳәа сыҟоуп, ажәа шәымоуп ҳәа анларҳәа, астудентцәа неин, дышьҭырхын, лнапы дықәыргыланы. Сыҷкәынцәа, сшәышьҭы, сшәышьҭы лҳәеит, аха дырмышьҭӡакәан асцена аҟынӡа дышьҭыхны ус днаргеит. Исҳәарц исҭаху убриоуп, Аԥсны аԥсуаа рлахьынҵа ҳмаҷра иахҟьаны, еснагь ашәарҭара иҭагылан. Изыхҟьазаалакгьы усҟан иаԥырхагаз даҽакын. Иахьатәи аамҭаз рыцҳарас иҟалаз аибашьра ашьҭахь ҳара аԥсуаа ҳнапы еикәыршаны, ихьыԥшым Аԥсны ҳаргылоит ҳәан азхәыцра иҳамаз хәыҷӡак ҳацәхьаҵызшәа збоит. Изыхҟьаҵәҟьаз урҭқәа срылалом, даҽакала иуҳәозар, иахьа аԥсуаа хәыҷык аиҿагылара ҳауит. Убри аиҿагылара аԥыхра азыҳәаны, сара сгәанала, ари уара дутәуп, ари сара дыстәуп ҳәа акәымкәан, зегьы еиԥшны ибаны, алыхрахь ҳнеироуп, жәлар рхьаа зхьаау, жәлары зыхшара реиԥш избо ахада далхтәуп. Сара сгәанала, убри аҩыза аҳәынҭқар далхтәуп, иаҳҳәап, ажәа аҟынтәи, 10-ҩык хшара змоу аб, ихшара шеилимхо еиԥш, Аԥсны жәлар зегьы иара ихшара реиԥш ибозароуп. Убыс иҟоу аҳәынҭқар ҳара алшара ҳаур даҳзалхыр, аҟәыӷара анааҳарԥш, убысҟан ҳәарас иаҭахузеи, Аԥсны ԥхьаҟа ишцо реилкаауп. Нас ҳарҭ зегьы-зегьы ҳанцәажәо иаҳҳәоит, ажәлар еидкылатәуп ҳәа. Ус ауми? Дарбанзаалак, сара дышхәыцуазаалакгьы, дзыдгылозаалакгьы уаниацәажәо, ажәлар еидкылатәуп иҳәоит акәымзар, ажәлар еиҟәагатәуп зҳәо аӡәгьы дыҟаӡам. Аха убри ажәа анаҳҳәо, ҳара ҳазегьы акака нас абри ишеидкылатәу ҳәа гәаанагарак зегьы ирымазар акәхап. Убри аҟнытә иаҳҳәап, ажәларгьы зегьы еиԥшӡам, ҳара ажәлар ҳәа еидкыланы иаҳҳәоит, аха ауаа хазы-хазуп рызегьы, рхәыцрақәагьы хазы-хазуп. Аӡәы ас дазхәыцуеит, Аԥсны аԥхьаҟатәи аԥеиԥш акала дазхәыцуазар ҟалоит, даҽаӡәы даҽакала дазхәыцуазар ҟалоит. Абри ажәлар реидкылара анырҳәо, шьаҭак еицықәгылазар акәӡами, хықәкык ахь рхы хазар акәӡами еидукыло ажәлар рхаҭагьы? Шәгәы ишԥаанаго абри? Сара сгәы ишаанаго, аҳкәажә, убасоуп. Нас ақыҭаҿ, мамзаргьы даҽаџьароума, аимак-аиҿак нас зехьынџьара иҟоуп. Убри аимак-аиҿак еинраалара азыҳәаны, нас хәыҷык акрызбахьоу иалхны ианыбжьарҵо ыҟоуп. Убырҭ рацәак акәымзаргьы, ҩынтә-хынтә раҟара срыцныҟәахьеит саргьы. Убри аҩызақәа збахьеит, даара пату зқәу ҳәа иԥхьаӡоу, аиныршәара аҭыԥ аҟны ианеидырсуагьы ыҟоуп. Исҳәарц исҭаху ани ажәа ажәоуп, аха ауаҩы иажәа ииҳәо анагӡашьагьы хәыҷык дақәшәозароуп. Иаҳҳәап, иԥшӡамзар ҟалап, аха амҿы ршьатәызар ажәа аҟынтәи. Аӡәы салкаала иршьар ауеит, егьи 10 алаҵаны измыршьаргьы ауеит. дыҟазазароуп. Ажәлар иамжьо, зыгәра рго аԥхьа ддыргылазароуп ԥызас. Аха ажәлар ианымҩахыргогьы ыҟоуп. Изыхҟьозаалакгьы. Дасу сара даҽакала исҳәом, зегьы ргәы иҭазар акәхап, ҳмилаҭ мыӡаат, ҳҳәынҭқарра ӷәӷәахаат ҳәа, аха убри аҟаҵашьа ауаҩы данақәымшәо ыҟоуп гәыла-ԥсыла дазыҟазаргьы. Ус иҟоу даннуга, ажәлар кыр шықәса ишьаҭаны иаанхоит. Убри аҟынтәи даара ахәыцра аҭахуп ажәлар раԥхьа аԥыза дандыргыло алхра азыҳәан. Абас сгәы иаанагоит. Шәқыҭа даара гәаҟрақәа хнагеит, даара афырхаҵарагьы аанарԥшит аибашьраан. Иахьагьы уи ахәрақәа, аибашьра ахәрақәа иахьагьы даара иӷәӷәаны иануп. Аҷкәынцәагьы зхы ақәызҵаз рацәаҩуп. Иахьатәи аамҭазы нас сара иџьасшьаӡом ари атәылауаҩра ашәҟәы, Қырҭтәыла атәылауаҩра ашәҟәы змоу, Аԥсны атәылауаҩра ашәҟәгьы рырҭарц азыҳәан азҵаара иазкны иаҿагылаз шәара шәҟынтәи иахьырацәоу. Абри аус иаԥырхагоу аилкаара уадаҩхеит, аха иара шыҟаз иаанхеит, иара убриоуп ҳәа сгәы иаанагоит иахьагьы изыхҟьаз абри иахьа ҳазҭагылоу аамҭа. Шәа шәышԥахәаԥшуеи абри аус? Иабанӡашәарҭоу ҳәа шәгәы иаанагои? Зегь раԥхьаӡа, нас, иҭабуп Беслахәтәи аҵеицәа Аԥсны ахьчаразы иаадырԥшыз ахьышәҳәо. Убраҟа зегь раԥхьаӡа исҳәарц исҭаху убриоуп, уи сара сыԥсы ҭанаҵы ахаан исхашҭӡом. Беслахәтәи абаталион еиҿкааз, ԥсыс иахаз Мирон Закараиа Родион-иԥа иакәын. Аха абаталион хадара азиуан Даур Кирҭазиа Виссарион-иԥа. Дара ҳаҷкәынцәа ааҩык, 10-ҩык, 10-ҩык еиҳаӡамызт, 3-4 километр зегьы аанкылан измаз. Аума аџьабаа рбеит. Ианырзаанымкылозгьы ыҟан. Тҟәарчалаа лассы-лассы ацхыраара иаауан. Уахык асааҭ 12 реиԥш ацхыраараз Тҟәарчалнтә иааит. Нас, ҳазламаҷыз ала, абџьар изкуаз дарбанзаалакгьы иҟазар идыркуан. Убри Тҟәарчалаа ирыцааз аӡәы ус ҿааиҭит, аштаб усҟан Беслахәтәи аконтораҿ иҟан, ааи, шәымбои, иҳәеит, Даур Кирҭаӡе ақырҭуа аԥсуаа рбаталион дахагылоуп ҳәа ҿааиҭит. Ҳәарас иаҭахузеи, иара ижәаҟьалоуп. Ани ӡела балоума аԥсуара шышьақәгылоу, аха нас уи аҵеи, Беслахәаа срыцхраап ҳәа иааз уи гәык-ԥсыкала дыҟан, аха иара иеилкаара ус иҟан. Амала сара абри Даур Кирҭаӡе аҭак иҟаиҵаз, убри иҟаз апрезидентгьы, иҟалогьы рыстол аҿы иқәзар бзиа избоит убри иажәақәа. Иара амҩақәа рҿгьы икыдызаргьы сацәыԥхашьаӡом, избанда уи ауаҩы дарҿыхоуп. Даур Кирҭаӡе абас аҭак ҟаиҵеит. Ааи, аԥсроума ундаз, иҳәеит. Иарбан аамҭоу иансыдугало, иҳәеит, аӡәы ибжа абаҟоу ҳәа санашьҭоу, иҳәеит. Абри иажәақәа сара ианысҳәо, шамахамзар, сылаӷырӡ аауеит, садашәымҵан, избанда, уи ахықә дықәгыланы агәаҩара дҭаԥшуан сынбаҭахауа. Исҳәарц исҭаху убриоуп, аибашьра анеилга, ҳаԥсы анеиваҳга, уи агәаҟрақәа шьоукы ирхашҭит. Иҳаӷаз уацәас иҟарҵеит. Қырҭтәылантәи иҳабашьуаз ааганы араҟа аресторан аҟны еидтәалан акрыфара-акрыжәра иалагеит. Атәылауаҩра рыҭара иалагеит. Ари аиаша азыҳәаны ишԥоуҳәари сыздырам, дыԥсахыҩуп уҳәар иузҳәом, даԥсыуоуп, агьырахь, ну, даҽа ҳәаак узаҭаӡом. Убри инамадан исҳәарц сҭахуп, солдаҭ ҳәа шьарашьык Чачба дынхон Дудлан, Баслахә итәуп. Ари нас даамсҭан ҭауадын шырҳәо еиԥш. Егрнырцәынтәи агырцәа ааиган, иааикәыршан инирхеит. Убри апаспортқәа ирымаданоуп исҳәарц исҭаху сара. Ааҩык роума ахшара иман иара. Имоҭацәа ҟалеит. Абри иааикәыршан инирхаз, ихшареи имаҭацәеи рбызшәа иааигаз ишьҭырхын, дара иқәҵны ианцоз, иара адунеи иԥсаххьан, аха ихшарагьы имаҭацәагьы зегь наҟ ирыманы ицеит. Абри апаспорт, убри аҩыза аҟазшьа шьҭнахыр ауеит, ҳара уи аҩыза ҳаҟәымҵыр. Агьырахь, ҳара ҳакәым макьана Урыстәыла дуӡӡа рыҽдырххеит, аха Литвоуп ҳәа сыҟоуп, 800 000-ҩык аурысцәа ирыланхо вид на жительство рырҭеит. Нас ҳара иҳахьи, ҳара ус ззаҳзыҟамҵои? Шәара занааҭла агрономуп, ақыҭанхамҩа усуҩуп, усгьы шәухьан акыр шықәса Џьалтәи ацитрус нхараҿы усуп, ишыздыруа, са иахьынӡаздыруа усоуп. Убри аганахьала нас ибзианы ижәдыруеит ақыҭанхамҩатә ус. Иахьатәи аамҭазы абри ақыҭақәа рыԥсҭазаара ииашаны ашәарҭа иҭагылоуп ҳәа, ақыҭақәа еиҳа-еиҳа рыҩаӡара ҵаҟа ицоит акәымзар, иазҳаӡом ҳәа агәаанагара ыҟоуп. Нас уи сара исҳәаз акәӡам, уи зегьы ирҳәоит. Нас ҳаргьы, ҳәарада, ҳазегьы ақыҭақәа ирылҵыз ҳауп, сабша мҽышала ақыҭақәа рахь, ҳашьцәа рахь, ҳабацәа рахь инеиуа ҳауп, иаҳбоит еиӷьхаз даараӡа ишмаҷу, имаҷума егьшыҟам. Шәа шәгәанала изыхҟьеи абри аҩыза 10 шықәса, 15 шықәса раахыс шьаҿак ԥхьаҟа иҟамҵаӡакәа, ашколқәа рҿы ахәыҷқәа аҵара зҵо маҷхо, еиҳа-еиҳа, нас ақыҭақәа рҿы инхо ауаа маҷхо, ақалақь ахь еихаз рацәаны, абас еиԥш ақыҭаҿы аԥсҭазаара ацәыӡуа изалагеи ҳәа, ҵаҵӷәыс иамои абри шәгәы иаанагои? Ақыҭа аԥсҭазаара даара ихьанҭоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, ари аибашьра ицоз, иара инфраструктура ҳәа ззырҳәо, ишԥасҳәари уажәы, анаплакқәа роума, егьырҭқәа роума, арҭ зегьы бгеит. Уа аблокадаҿ ҳаҟан, аус адызулоз маҷхеит, ибгақәаз рацәоуп, аха ишыҟазаалакгьы иаҳҳәап, ачаи еиқәҳарҳар ҳалшон, еиқәырханы иҟан. Аха шьоукы-шьоук иахьырҭахымыз, иахьырцәымӷыз аҟынтәи, сара сгәанала, изырҭахымыз убриоуп, инагӡаны ирзеилкаауамызт иара иаҵаз. Убри аҟынтәи ачаи зынӡа иԥхасҭартәит. Ииашаҵәҟьаны иуҳәозар, убри ачаи убысҟан ҳара еиқәҳархазҭгьы, иахьа ақыҭа ауаа аусурала еиқәыршәаны иҟазаарын. Аха уи ус иалымҵит. Ус рҳәон, ҳара нас уажәшьҭа аҳәара ахәҭамзаргьы ҟалап, ари аҭыԥқәа аанзыжьыз аиҳабацәа, аха сара инагӡаны иара ачаи закәу еилкааны ирымоуп ҳәа иахьагьы сгәы иаанагаӡом. Аԥсуа чаи 14% атанин ҳәа изышьҭоу, ари иара ахаҭа абзиара шьақәзыргылоу убри амоуп. Уажәшьҭа ҿыц аарыхра иалаго-иаламго сыздырам, аха иара даара гха дуны ҳажәлар ирԥышәкласуа иҟоуп иара ачаи ҳара аҵыхәтәанынӡа иахьнаагаз. Афабрикақәа еилаҳгеит, аус руӡом, ачаиқәа ықәааҳгеит, уи аҭыԥан ашәырқәа ҟаҳҵо ҳалагеит, изхысҳәаауа, ажә гәара рбганы, даҽак ҳамаӡамкәан, аҿыц аҟаҵара ҳалагеит, ужәқәа ахьуго умаӡамкәан. Ус ахаҭа иашаӡам. Ачаикагьы иаҳԥырхагаӡамызт, иҟандаз, егьырҭ аваргылан иҟарҵандаз. Адгьыл усгьы шәыман? Адгьыл усгьы ҳаман, аха ус иҟамлаӡеит, уи даара гха дууп, анхацәа аусурҭа рымаӡам. Ауаҩы аҽага зкуа, аҽага азин анимам, даара, ишԥашәасҳәари, даара ихьанҭоу усуп. Дҭаацәараха далалар иҭахуп, иҩны акы игуп, акы ҟаиҵо, даҽак зҳәаз еиԥш, усурада уаҩы данаанха душьыр иаҳа еиӷьуп. Ма аулица дантәалап, ма иакәым акы дахап, мамзаргьы даҽаџьара ихы ирхап. Уажә ааигәа Аԥсны аекономика арҿиара апартиа аиҳабы, уажәазын Аԥсны анапхгара аԥыза инапхгаҩ иусқәа назыгӡо Беслан Быҭәба иқәгылараҿы дазааҭгылеит ақыҭанхамҩа аус. Шәара шәазыӡырҩуан ҳәа сыҟоуп. Уи нас иақәҿызҭызгьы рацәаҩуп. Абри ҳара иаҳҳәап, ҳтәыла курорттәылазар, Абри ҳара иааҳрыхуа, ақыҭақәа рҿы иааҳрыхуа алҵшәа, убри ала ҳаргьы акраҳфо, ҳасасцәагьы акрырҿаҳҵо, абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟаҵатәуп ҳәа, шәара убри аганахьала шәышԥахәаԥшуеи абри аус? Иаахәаны иаҳфо ацынхәрас ҳхала иаарыхны иаҳфо ҳзыҟалома, убри иалыршахома, мамзаргьы ари ус фантазианы иҟоу? Сара даара агәалаҟара снаҭеит Баслан Быҭәба иеиԥш ауаҩ ҟаза, аиҿкаара злоу аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩыс аусура иахьианаршьаз. Иара хаҭала ҩныҵҟала даара иеиҿкаау уаҩуп. Убраҟа иара нас закәызеи, ҩымш роуп иҵуа днаргеижьҭеи, иаразнак иара ақыҭа аганахь дхьаԥшит. Абри еиужьны 1200, 2000 гектарқәа рыла ирымҽхакны акәымкәаны, дасу иара иҩнаҭақәа рҿы имоу ахҵәаха дгьылқәа рҿы убраҟа ацхыраара иаҳҭар, еиҳа економикала еиҳа еиӷьуп, еиҳа ихы дахәоит, еиҳа алҵшәақәа аиуеит ҳәа анииҳәаз, ақыҭа инхо аҿар даара гәалаҟарыла ишьҭырхит. Иара сара даара сеигәырӷьеит. Убри аниҳәа ашьҭахь ԥыҭҩык аҿар сзыҿцәажәаз ишԥажәбо анысҳәа, иахәа убри акәын иаҳҭахыз ду, Анцәа иџьашьоуп ҳа ҳахь ихьааԥшызар, рҳәеит. Уи даара ус дууп. Ақыҭа анхамҩа ҳаналацәажәа, сара лымкаала исҳәарц сҭахуп, ара лаҵан иумҳәо, бҵан иузҳәом рҳәоит. Ҳара иааҳрыхуа Аԥсны, ауҭра аҭыхума, ашәырума, Қырҭтәылантәи иааҳго, мамзаргьы Ҭырқәтәылантәи иаарго цқьаӡам рҳәоит. Сара сгәанала, агха сымоуп ҳәангьы сгәы иаанагом, иара ҳара иааҳрыхуа еиҳагьы иҟьашьуп. Убри змааноуп ҳәан сара сгәы иаанаго уажәы. Адунеи жәларбжьараҿ аҵарауаа иаԥырҵаз ахәшәқәа зегьы Аԥсныҟа амҩа аатәуп иааргоит. Рыцҳарас иҟалаз, ҳара уи иаарго ахәшәқәа ишахәҭоу еиԥш, ахархәара ҳазрыҭаӡом. Иаҳҳәап, убри рзы ахәшәқәа ыҟоуп, 20-40 шықәса раԥхьа ауаҩы акьыба изнарҵысуеит ҳәа иқәыргахьоу. Нас урҭ иблымкәан, иҵәахымкәан аскладқәа рҿ аҟәрышь ҟаҵацәа, Урыстәылатәи аскладоума, даҽаџьароума, иҵәахны измақәаз, ҳара ҳаҟәрышь ҟаҵацәа убра ицаны, ирыман иааны абраҟа 30 шықәса раԥхьа зҭыжьра иаҟәыҵхьоу, абра иааганы аскладқәа рҿы избеит сара. Иаҳҳәап, маҷара ацҳа уанрылалак, иаразнак арӷьарахь уахьҭало абраҟа склад ядохимикатов ҳәа иҟоуп. Сыԥшызар, асимазин хәбаҟа исымкапанит, аха 10-ҟа тонн шьҭоуп. Уара, анцәа иныҳәаша, ари изааугеи, ари ауаа ақәнахуеит. В генном уровне, значит, аҩныҵҟала даблуеит. Ари заажәгеи сҳәан, анхацәа ҳаҳәоит, убри аҟынтәиоуп изаазгаз ҳәа ус иҳәеит иара. Уаҳа иасымҳәаӡеит сара, аха анхацәа ииҳәоит, аха анхацәа ирыздырӡом дара ргәабзиара ари шыҵнашәаауа. Уи ргәабзиара шыҵнашәаауа рдырроуп ҳара иаҳхагылоу, ҳара ҳзыхьчо, ҭоуба зуз. Ҭоуба зуеит сыжәлар шысыхьчо ҳәа аҳәынҭқар ианиҳәа, идикылаз аструктурақәа зегьы убыс аус руазароуп. Ҳара акьыба ҳазмырхьуа, ҳара ҳазмырчмазаҩуа ахәшәқәа ааргозароуп. Уи аҩыза ахәшә азыҳәан амҩа ркызароуп. Иаҳҳәап, мамзаргьы, адуст иқәыргеижьҭеи убригьы 25 шықәса ҵуеит. Урысшәала иаҳҳәозар, она вызывает беломышечную болезнь. Ахшыҩ акьыба знарҵысуеит. 25 шықәса ицәа ианалалак иӡӡом иара. Иацло, иацло, ауаҩы иара имчқәа аназымхалак, нас ихшыҩ акьыба нархьуеит. Аригьы ара ҳа ҳҿы зехьынџьара ирҭиуеит. Мамзаргьы иаҳҳәап, Ридомил Голд ҳәа иҟоуп. ахьтәы препарат ҳәа иашьҭоуп, Франциа иҭыржьызоуп. Аха убригьы иара ишахәҭоу еиԥш ахархәарақәа амазароуп. Иара апаспорт аҿы убыс ала иануп. В ней содержится опасное соединение онкоаллергенного свойства ҳәа. Аха иара ахархәараҿы иҟоуп. Допускается к применению аурыс иҳәашьа. Аха иара ианрасадоу убысҟан. А фактически она облучает растения. Абри Чернобыль ианыԥжәаз акартош аџьашьахәқәа аарымгози абра иҟәаз-ҟәазыз ҳәа еиԥш, абас иҟанаҵоит. Аха уи иара ианрасадоу ада нас ақәҭәара ҟалаӡом. Уи нахыс ианақәуҭәа, акьыб инархьуеит ауаҩы. Нас арҭ зегьы иаанызкыло ҳара аҳәынҭқарраҿы аструктурақәа ҳамазароуп. Ус рҳәоит зны-зынла, ақыҭауаа шәара зҵаахьоума абри шәара Аҟәа анышәыӡба, аныҟашәҵа, шәара ишәҳәо ақыҭауаа ишәыцырҳәома ҳәа. Абри иахьатәи аамҭа азыҳәаны ақыҭауаа ргәы азнеиуа иҟоума рыԥсҭазаашьа, аиҭакра рҭахымкәа, реформак рҭахымкәа, шәгәы ишԥаанаго? Анхаҩы еснагь иныруеит аиашеи амиашареи. Ақыҭауаҩы дурманшәалароуп. Иахьа аурыс иҳәашьа технический прогресс ҳәа иҟоу ԥхьаҟа ицеит. Уи иҟоу зегьы ибоит. Уи ахархәара иҭахуп. Уи ихы иаирхәарц азыҳәан Аԥсны анапхгара ақыҭахьы ихьаԥшуазароуп. Анхаҩы ицхраауазароуп. Ус акәымкәан, анхаҩы уа изеилкаауам уа дыҟаз, анхаҩы ибаркуи рҳәеит, иҩны унеир, ахаҷапыргьы узцәыригоит рҳәеит. Аԥсуа ахаангьы иара иифо имамзаргьы, асас данааиуа ҳәа џьара ҭаҵәахак имоуп. Уи аҭаҵәах имоу ала ихәыцуазар анхаҩы иҭагылазаашьа, ари даара, даара ииашамкәан ихәыцроуп иара ахаҭа. Даара ихьанҭоуп анхацәа рҭагылазаашьа. Зегьы ирыцку аусурҭа рҭахуп, ацхыраара рҭахуп. Анхацәа ирҭахуп Аԥсны аԥеиԥш ԥхьаҟа ицарц азыҳәан. Ԥсыуала рыхшара ааӡаны иҟаларц. Аԥсшәа идеологиа, ишԥасҳәари, аԥсуа акәамаҵамақәа зегьы убри ақалақь ахьынтәи, ақалақьуаа нас еиҳа иҟәышуп ҳамҳәеи, нас ҳаицәажәараҿы, ус анакәха, убри адәы иҭаланы, атромб ҟамҵакәаны, убри ақыҭа аҟынӡа, анхаҩы игәаҵа аҟынӡагьы убри инеироуп. Убри неирц азыҳәаны, абри хыхь иҟоу, убри иара иԥашә, идац дацклаԥшуазароуп, убри џьара ашьа ҭамхакәа нахьхьынӡа аҵаҟынӡа инеирц азыҳәан. Убыс иҟоу даныҟалалак, ақыҭауаагьы маншәалахоит, аҳәынҭқаррагьы маншәалахоит, зегь бзианы иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп идуӡӡаны ҳаицәажәаразы, иҭабуп иахьа шәахьҳзааиз. Шәзала шәҟалап, идуӡӡаны иҭабуп. Ихәҭаз акагьы сзымҳәеит, аха еиӷьқәоу ианырҳәо саргьы гәыкала сырзыӡырҩуеит, ԥшӡала шәҟалап.